Ikan apakah ini, guys? Ikan apakah ini? Ini regis, ini parai. Ada regis, ada parai, ada bentur. Nah, dan ini ikan cleaning service. Cleaning service. Sapu-sapu. Nah, ngajentul hidung. Piaraannya dadun nih, parai come guys. Jalanan ekstrim. Geolokasi tempat menjerat burung hari ini ya pemirsa. Hati-hati Dun, waduh. Musim kemarau. Kalau musim hujan mah aksesnya nggak bisa dilalui pakai motor ini guys. Jalan kaki. Berhubung sekarang musim kemarau ya masih bisa lah pakai kendaraan roda 2 biarpun jalannya ugal-ugalan ekstrim. Tuh. Memang harus skill yang punya skill ahli ini yang bawa motor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Karakan halalin. Hah? Halai. Malah itu. Oh. Bagus kan tagarnya. Awas betung. Bagong. Awas betung. Sepotong kan dah. Malain dah ya, potong kan ya. Pakai ngomong. Aduh, gagal. Oke guys, sekarang kita udah beres nempel jeratannya, lemnya. Oke, doain supaya ada hasil. Yuk, nyari tempat. Oh. Lokasi kebun apa sih namanya, kayu pisah belah. Jauh tuh. Di dekat timur. Deket yang dia. Sudah tak. Harus deket kan?
jebakan kita di situ guys. Iya, lengket satu pemirsa kabur. Kabur. Kolibri padahal tadi. Kemana nungguan Dun? Kabur guys. Apa yang keluar? Keluar, keluar,